Héndilla military action loibolla ibá uggúa 29 taríkor for uggúa fáisala neilé order gorí dibou. Tuáñttu yián yián mana foribóu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añár nam óilde Ridwan. Toi aziya uggúa añára topic loi aiccí dé boilde ICJ r babote. Zibá onorá fúnodde ICJ r maze uggúa zibá niki Rohingyar case hearing soler buli hoór. Yiánor babote onoráttu yó bout ICJ r babote knowledge zana táit fare. Kintu héçe aññí ICJ r babote onoráre full, mani point to point hodún jinis loiyóre onorá zano de híin loiyóre, aññí hoiyúm de híin loiyóre onorá beca beci uggúa cúndor goríyóre uggúa summarize goríyóre ICJ r babote zani faribá buliyóre acá gorí de. ICJ hoóde yián ki jinis? ICJ hoóde International Court of Justice ore hoóde ICJ. ICJ r court ziyán hoó yián óilde fura duniyar maze zedún court asé, e beggúnottún aró high court hoóde yiánore ICJ. Tóile ICJ r maze hon torika loiyóre ICJ re rule hókumot goré en hoilé, ICJ r court hoóde yiánor maze only 15 wá de asé judge asé, tará sókri. Tóile ICJ r court or torfóttu hon kisimor torikar e bisar ókkolore hól goré en hoilé, tóile añára agottú ekkána gorí ICJ hoóde jinis yián hoótte óiye, hoçé asé, íin ekkána gorí zani farim buli acá gorí. Zeilla niki ICJ re 1945 or maze ICJ establish óiye. 1940 or maze ICJ r ziyán niki kanun asé yián fully set up running ói giyé goi. Tóile ICJ hoóde court híyan Netherlands or The Hague or maze asé. Ar ekká de ICC hoóde yiáno Netherlands or hoóde The Hague or maze asé. Toi ICJ hoóde ibá edinna uggúa ki establish goijjé de 2002 or maze, July 1 taríkor maze ICC re. Kintu ICJ re 1945 or maze establish goijjé. Tóile ICC, ICJ ekkána gorí tofátot. Abar ICJ ye de asé decór loiyóre ham goré de. ICC ye goré de decór hosúr bon individual criminal ókkol loiyóre ham goré de. Héen óile añára ICJ r maze ziín niki Rohingyar mosolar babote ICJ r maze hodún case ókkol soler, iínore fottóm fottóm hondilla goríyóre ICJ r court or maze añárar case ókkolore keéngoríyóre éçe submit goijjé, éçe keéngorí zai faijjé, añára ekkána gorí case aicé. 2019 or age, 2017 ottu cúru gorí 19 foijjonto ziyán cómoi asé, yiánor maze añárare Bormaye zeétte niki 2016-17 or maze genocide goríyóre Bangladecór maze refugee banaiyóre ekule foóñsai diyé, zulum gorónor baade. Tóile international level ottu UN or mateháte bout dhoilla angle ottu hár kisimor report ókkol, bout dhoilla evidence ókkol collect goríyóre, héndilla mediar motafek mediattu, reporter or motafek reporter ottu, héndilla fottí zaga zaga añárar information ókkol Bormaye zulum goijjé de híin zaga zaga set up asé. Yar baade OIC ziín niki 57 dec asé, ítara uggúa ministerial ad hoc buli hoiyóre uggúa de asé, establish goríyóre, mani specific bafe Rohingyalla buliyóre, Rohingyare zulum goijjé de híyanor babote, Rohingyar hók faibolla buliyóre, Rohingyare zulum goijjé de dec híyanor sorkarore action or maze loi zaibolla buli 2019 November 11 taríkor maze Gambiyattu ziyán niki Rohingyar mutallek case or uggúa asé de file asé, íba date file óiye. Yar baade íbare court or maze abba fottóm cúrur maze 35 page ola ekká de application ore court or maze submit. Yíanore court e ki goijjé? Overview gorí, study gorí baade yíanore ICJ r court or category r maze gole de endilla óiye de tolla buliyóre Gambiyare yíanore añára onorar case yíanore ki goijjí? Accept goijjí en hoiyóre añárar case yíanore ekká de serial bair gorí diyé. Zeilla niki Rohingyar case ziyán ICJ r maze asé, yían óilde 178 serial or case. Abar overall ICJ r maze 2000 no, 1940 sóttulóddi 2026 foijjonto case hodún foijjonto ICJ r hañsé file giyé en hoilé 194 foijjonto giyé. Abar héntu hodún case ítara ICJ r mateháte ki gorí faijjé hoódde óile, cán gorí faijjé, resolve gorí faijjé en hoódde óile 130-40 foijjonto duniyair ítara case ókkolore hól goijjé. Héçe ítarar hañsé ziín case za, ICJ case accept goré de case or type óilde genocide related, human right violation related, yar baade border, dui decót doribanor maze border ziín niki tension táke, border yían bon, yar baade dui decót doribanor maze ziín niki business level or restriction asé, iínore ítara handle goré. Héen óile ICJ hoódde jinis zaga court híyanor mazé hon torika loiyóre ICJ re design goríyóre system rule salan hoilé fura UN or mateháte UN or Tribunalot, ICJ, ICC, e zaga tiníyanor mazé 111 wá foijjonto artikelor matehate hókumot goré de. Mane ain sristi gorí sala de. En óile héçe bútottu ICJ ye sairgúa artikeloré estemal goré. Zendilla niki duniyair loiyóre hon torika báfe estemal goríyoré bisaroré goríbo hoódde óile héçe fottóm uggúa artikel óilde 92 and 96 uggúa dárana artikeloré loi ICJ ham goré. Íba óilde ICJ r kuçottu ziyán fáisala niyelibó, ze dece arekkán decoré zulúm gorér hoódde yíanor uore. Yárbaade 94 uggúa artikel asé. Ibáye ki goríbo hoilé ICJ r kuçor mazé ziín joj ókkol asé ítara duní decór hearingor observe gorónor baade ze dece arekkán decoré zulúm goijjé de yían thóoribó de, yárbaade ziín niki joj ókkole ziyán zulúm gorédde dec asé yíanoré automatically ziín hoibó yín mani zaa foribó joj ókkolor fáisalaré. Yárbaade ar uggúa artikel asé de 25. Íba zibá niki ICJ r joj ókkolor fáisalaré no maniyoré limit kros goríyoré ódode continue zodi zulúm gorát táker hoódde óile, tóile ICJ r torfóttu UN loiyoré combine gorí uggúa fáisala namare mani bair goríbo de hondilla buli hoilé, ziyán zulúm gorát asé de dec asé, arekkán dec ziyán niki zulúm hádde dec asé, yíanoré UN or matehate sóolibólla buliyaré e artikel 25 or maze UN or force zibá asé íba UN or torfóttu ziyán zulúm hádde dec asé, zibá zulúm hádde koum asé, ibáre protect goríbolla buliyaré héçe ki goré, establish goré. Yárbaade arekkeda ziyán asé, ebbere ICJ r torfóttu ítarar limit dafe dafe zeilla niki hearingor uggúa category asé, warningor uggúa category asé. Dec ziyáne uggúa koumoré zulúm gorér, ziyáne arekkán decoré zulúm gorér, e héndilla hálotor mazé ICJ r torfóttu ar uggúa artikel asé de 39 and yárbaade 51, yáni 39 and 51 artikel. Ibá ekebare finalize artikel de ICJ r torfóttu UN, ICC, ítara tinúa miliyóre uggúa coordination meeting gorónor baade dec ziyáne niki zulúm gorér yíanoré ekebare héndilla military action loibolla, baade yíanoré sanction lagaibolla, baade yíanoré enforcement, yíanoré sáza dibolla. Koum zibáye zulúm háiye, íbaré e zulúm ín ar no goríbolla buliyóre e decor full hók dibolla, mani zendilla system báfe dec yíanor mazé táki fara foré, endilla beggún loiyóre milaiyóre táki fare fán gorí de foijjonto ICJ yíanoré ki lo, zimma lo. Héndilla óile añára etún foijjonto ICJ r babote zani faijjí, ICJ ye hondilla torika loiyóre duniyair mazé bisar asar goré yíanoré zani faijjí. Te hén óile añáráttu arekkána goríyoré ICJ r miyaiya diyán hotá asé, zeilla niki ICC. ICC hoódde yían óilde International Criminal Court. Yíanor mazé honóggua maincé ar honóggua maincóre individual case gorí fare. Baade zaiyóre UN hoódde yíanor mazé ziyán niki UN or fáisala asé, UN mani overall duniyair mazé zedún dec asé yían beggúnoré hoódde UN. Te hétolla buli hoitó sailé ICJ loi, ICC loi, UN loi, ín beggún zaga ekkán, hotá uggúa. Hítara hítara coordination asé. Hétolla añáráttu buzá foribó de ehón ziín niki hearing soler, ehón zibá Gambiyaye añárar Rohingyalla buliyóre on behalf añáráre hók loi dibolla buliyóre case ókkol ki gorér. Yar age yó endilla duibar tinbar foijjonto hearing soillé, toi 2019 or mazé uggúa hearing soillé, yar baade 2020 r mazé uggúa hearing or fore Bormare ki ki torikar uore keén keén gora foribó, ín UN e, UN or matehate beggúlla ki goijjé, UN ottú endilla Bormalla buliyóre embassy, yar baade aró double I, double M or bout kisimor media óite, reporter óite, responsible ókkol UN ottú Bormalla buliyóre fact finding endilla evidence ókkol collect goríbolla bout dhoilla jinis ókkol bair gorí diyé. Tóile híyar baade 2022 ot uggúa soillé, yar baade abbar 2026 or mazé uggúa, zibá niki aziyattú cúru gorí 12 tarík ontú 29 tarík foijjonto. Fottóm 12 taríkottú 15 tarík foijjonto Gambiyar saidottú Rohingyar case or babote hearing solibó. Yar baade 16 taríkottú 20 tarík foijjonto Bormaye hearing salaibó. Yar baade 21 taríkottú 23 tarík foijjonto ere dini dhaittú hearing nái. Mani document ókkol, evidence ókkol, attuatta ókkol, iínoré hone hondilla goríyoré zulúm goijjé yíanoré observation solibó. Yar baade 26 tarík abar second round or maijjé 26 taríkottú 27 tarík foijjonto Gambiyaye Rohingya saidottú second round or ma hotá hoibó. Yar baade 28 tarík, 29 tarík Bormaye hotá hoibó. Tóile onoráttu buzá foredde ICJ maze hon kisimor torika loi bisar gore, ICJ hoóde yián hoçé asé, ICJ r in detail onora zani faijjó. Yar baade añára main point or maze zaiyum boi dóile, ICJ r ziín niki bisar asar ókkol ehón running soler, iínor zoriya añára Rohingya ziyán mosola asé yián hoddúr foijjonto zaiyóre foóñiccé goi, ar muúmikká ki ki óit fare. Héndilla yar baade ICJ r bisar soledde yiánor zoriya ICJ ye añáráre zulúm goijjé dé dec ziyán niki Borma, itaráre hoddúr sáñza ókkolor tole anít fare hoódde yiánor añáráttu perspective or maze zaa foribó. ICJ hoódde yián ehón ziyán añárár case soler híyan already ICJ r uggúa term asé dé, hotókkalottú hotókkal ekkán bisaroré close gorí félai fare hoilé, yíanor mazé sailé ítara genocide related ziín niki human right violation asé, íinoré éndilla kisimor bisaroré ítara 6-7 bosóror bútore fúrai félai faijjé dé héndilla becá-becí case ókkol asé. Yar baade ebbe deriye mani fúrai faijjé dé uggúa ítarattú mandate asé dé, 15 bosórottún aró bec laiggé dé héen nái buli hoór. Tóile añárar case or aró honó ibá ebbe final decision noó. Ibá baade aró boóut dhoilla decision ókkol táit fare. Zeén niki Bormaye ítarar ziín niki tará observation or baade fáicala ókkol neelibóu. É fáicalar hálotor uore Bormaye zodi ítara agree ódde óile hárar bútore naloibóu, deri laadde hoódde óile UN ottú ziyán fáicala luwa fore yíanor cóme ekká dada aá foribóu, yíanolla bóliyoré cóme báñit fare. Toi yar baade Bormalla bóliyoré hoddúr saf óibou dé yían ekká dárana zodi añára identify gorí aró zodi buzí fari hoódde óile hoddúr, ICJ r case or zoriya. Toi ICJ hoódde yíane nizor cóho fáisala lode noó. Yíane UN Security Council or mazé aiyóre coordination loi fura duniyair mazé zedún dec asé, é dec beggín loiyóre mili zuli, ziyán niki zulúm gorédde dec asé, ze honó koumor óuk, ze honó decór óuk, é dec yíanoré diplomatic pressure di, héndilla boóut dhoilla business level or, mane zedún duniyair mazé duniyai dec loiyóre, arekkán dec loiyóre relation gorí, hár taallukat ókkolóre homai félaibálla bóliyoré dec uánoré ki goré, hóirani goré. É halotor mazé dec yían zodi bicí pressure or mukór mazé foóñser goi dóile, ítara dec íine abar ICJ r ziín niki fáisala asé, iínoré mani loibollá bóliyoré agree to ready ói táke. Yíanollá bóli ehón ICJ r bisar asaror zoriya Borma hoódde yían hoddúr pressure or mazé foóñiccé dé ekká dá endilla añáráttu zodi scale báfi fara forreng hoódde óile, ehón ICJ ttún Gambiaye expect gorédde Borma hoódde yían ICJ r bisaror zoriya, safor zoriya, international ókkole Bormar loiyóre taallukat ókkol síri felaiyé dé yíanollá bóliyaré Borma hoódde yían ehón 70-80 foijjonto pressure or mukór mazé asé. Yían ei perspective. Eddúr foijjonto antas gorá za. Yar baade añára Bormar mazé zaigói faribólla bóli, repatriation ói faribólla bóli, ar ebbar añára hók faibólla bóli aré, ziyán niki añáráttu ekká dá hope asé, mane añárar ekká dá acá asé, yían loiyóre hoddúr taaluk gorér en hoódde óile, ICJ r fáisala mutafek, ICJ ye ziín niki dafe dafe case ókkolóre close goríbollá bóliyoré dec ziyán niki hosúri goré dé dec, zulúm goré dé dec asé yíanoré hodún time e time e round loiyóre izailla niki ya hearing soler. Aziyar zibá hearing ówa cúru óiye, ibá uggúa 29 taríkor for uggúa fáisala neelibóu. Fáisala híin direct Bormaré ki dibou? Order gorí dibou. Tuáñttú yían yían mana foribóu, yían yían nogorá foribóu, yían yían develop gorá foribóu, yían yían endilla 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 hodún direct road map loiyóre dóri dibou. Íinoré zodi Bormaye zodi follow nogoré, nomane, amana goré, yar baade ICJ ye ICC loi uddúa cooperate gorí, UN or mazé Security Council loi uggúa strongness meeting or goron fore, meeting óibo. E meeting or fore Bormare zendilla action loiyóre mana fore hoódde endilla ekká dá cúzuk tará ané. Tóile ziníc yían añáráttu already nearly añárar loiyóre hañsé hañsé asé, kintu ebbe hañsé hañsé mani yar bútore foóñiccé goi héen no. Bormare aró boóut dafor endilla kanun mutafek, boóut dhoilla politically ziníc ókkol dafe dafe gorá foribóu dé asé wa. Te hétolla bóli hoitó saidde, añára ki acá gorí fari en hoódde óile, incállah, alhamdulillah, añára boóut acá gorí fari. Toi Gambiaye ziyán niki añárálla bóli óre on behalf ICJ r court or mazé case ekká dá sala loi zar. Yíanor mazé ede boóut angle ottú dá asé, becá becí support ókkol zar. Tóile OIC support asé, Gambia support asé, héndilla international reporter ókkolor support asé. Mane zeto kisimor duniyar mazé human right olla ham goré, héndilla zai zulumore tíya gorá de part ókkololla bóli óre UN or matahate team ókkol asé. Ín beggílinor support asé. Te hétolla, including añára Rohingyar dase boro boro ziín niki háñsi ókkol, activist, leader hoó, endilla zeto kisímor manúic ókkol asé, ítara yó beca beci tirelessly hard work goríyoré ítara yó support gorédde asé, mane fottí zagattú. Te ehón añára saidde, uggúa andaz goríyoré saiyí de, ICJ r court or ziyán niki ICJ r ekkeda bisar gorédde háyat asé, 81 bosóror bútore, mane Rohingya ziyán mosola asé, yíanor dhoilla goríyoré sensitive báfe ICJ ye oinno zonolla no goré en hoitó sar. Mane Rohingyalla bóliyoré Gambiyat yían, mane Gambiya loi, Borma loi bout dure tofatof. Ar Rohingya loi Gambiya loiré héndilla hono bicí close relation uggúa giya yó no. Ítara only tara ekkeda mani duniyair mazé ekkeda bóle duniyairé record goríbolla, uggúa minority koumoré ekkán decór bútore héndilla alok gorí, kisímma kisímma genocide or cíkar goríyoré uggúa zatoré déngco gorí féladde, héntu é zat íbaré uggúa mani ki azatottú zat goríbolla bóliyoré ekkeda mani duniyairé deháibolla, ar yíanoré record goríbolla bóliyoré Gambiya yíanoré highlight goittó sa. Te ítarar fisóne ítarattú bout dhoilla thiañ foicá hóros óiye, iín hono añárattú abbar tará loibo de no. Only humanity loiyoré gorédde. Tétolla bóliyoré mani zedún niki onoráre ICJ r babute, hearing or babute in detail hóbora hóbori ókkol hoilam. E iínoré onorá acá gorí buzí faijjón. Video aré cúruttu lóti céc foijjonto onorá saiban. Ar ekkeda onoráre request táibo de ki bóli hoilé, onorá video ibáre hás gorí hóbororé moza faito mone hoilé, hóbor hoói ar background or uzu noói. Hóbor ki topic loiyóre hotá hoór híkka saiban, hoói ar background o no saiban. Toi tóile onorá hóbor beca beci moza faiban. Ar zibá niki añárar ei program or King Production or uggúa zibá niki YouTube channel asé, ibáre onorá bec bec share goríba, subscribe goríba. Tóile ibáre onorá zeto tulí dóron, eto ibáye bála bála hóbor ókkol onorálla aní faribó bóli acá gorí. Toi assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.